«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Самоизоляция. Бикләнеү. Добровольная самоизоляция. Үҙ теләге менән бикләнеү. Добровольная самоизоляция. Үҙ теләге менән бикләнеү. За нарушение правил добровольной самоизоляции предусмотрен штраф до 80 тысяч рублей. Үҙ теләгең менән бикләнеү ҡағиҙәһен боҙған өсөн 80 000 штраф ҡаралған. За нарушение правил добровольной самоизоляции предусмотрен штраф до 80 тысяч рублей. Үҙ теләгең менән бикләнеү ҡағиҙәһен боҙған өсөн 80 000 штраф ҡаралған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».